Bonjour les amis, aujourd'hui je vais vous présenter comment faire une vidéo, comment faire un avion en papier. N'oubliez pas de liker la vidéo et de vous abonner. C'est parti. Alors, merci, vous voyez l'avion, vous voyez déjà l'avion. Merci de liker la vidéo. Et si vous êtes mauvais, moi je suis mauvais. Au revoir pour une nouvelle vidéo.